Wari Taminasi channel na taramna oksari. Chathazarakliba wari pareng asida ngasi mayamgi maphamda puduna laksariba wari ki tangkak Samba Naha Lamganba Khamnung Yaiding Konu gi makha chathazarakpa saruk. Moirang Saiyon gi wari taribi wainu amom mori thaudanbina chekla kwak ki mingthon lauduna leirang koloi mamingbu karigi kwak lei tholibano haina masabi kadanbagi maphamda hanglei masano mane machagi chingnaba wafamdu tabada chahi kumsa kayagi mamangda thokiba leirangi haurakpa waribu wainu kadanbana masanogi maphamda lebirai nongma sekla lam khunu matai manauna makhoibu pokpa korau nongana khraba palem panthaugi yaifanabagi damakta usek sayamgi marakta ahal oiraba makhoibu pokpa palem panthauga marup mapang oiramba kwak urok maku usek ahumbu mera thagi thasi numitta chakawi ayuk anganbadagi usek ahum adu karimata chada thaktaba makhai iru maithazaraga lam khunu matai manauna chakaubadu mabuk thanna chagani khanduna haraubaga loinana nganta thunglari numit adu lam khunu matai manausu makhoina ngamjaba acha athak yamna langle sakluk ahum mathang manau naina tharaga madugi mathakta asa athak mayamdo haple lam khunu matai manauna usek ahumgi mamangda thoklaga masa sarung thuptuna khurumduna haisei aikhoina thajariba chakluk asida naha ahal khaina mathang manau naina khwaidagi chahi yamba ahal aduna makok thangna phambiyu aikhoibu pokpa ipana amal tharei kumlamdaida sinabirambana panthau ipagumlaba ahal ahumbu chak kaujabani pukning pena pukthana sabiyu poktriba makhai hapsage lam khunu matai manaugi wadu tabada uchek ahum adu wa machet amata ngangdana maru luktuna tuminna phamduna leinare makhoi ahum adu mamitti lona lona yengnaduna mana hana changsanu ningnarakle pai manungda machindi thokna khide lam khunu matai manauna matam thengle nungsit laktringaida changbiro haijaraklabada usek ahum aduna saklukta amuk yeng lam khunu matai manauda amuk yeng tawpham khangdana hana changba tanaduna leiri numit adu uchek ahumgi manungda kwakna khwaidagi hena mabuk lamlammi ngarang khungang lana koirubagi magi taloiga khanaduna ahing aduma chara helabani ahing nongsoiba mabuk lambana khomlen yataba yadrabasu inung ngalaga lam khunu matai manaugi chak kaubada mabuk thanna charugani khanduna aram khorangba kayabu wana khanglaklaba kwak adudi mamangda hauraba yensang mathel kayana koisilliba sakluk adu ubada chaningbana matil kutkut yotle lambana mabuk grong grong khonglakle saka khara lambane nonglei nungsitna lakpane sakluk paithokkhiduna saba phanghodaba tare khalladuna thauraba machil adu leipakta phenglamlaga khwaidagi makok thangba chakluk aduda changsinduna chagadabagi makok hek lukthabada urokna thuna yangna paisilaklaga kwakki lawaigi masam adu phoirare kwak adu naman khibana sauduna masa anina urokta lamduna phure makhoi ani hanaba leitana phunare kwak urok uchek anina phunaribadu khamge di khandana kwakna chage phamlamba chaklu aduda maku tapna changsilaga chakhom ama ani saba horakle makuna karisu thawoi wawoi sadana chakluk makokta phamduna charibadu kwak urok anina uraduna khatnaba toklaga makhoi anina changsilaktuna makugi makhajaida masana kalakle maku adu naman khibana makok ngauduna sakluk mapanda tuduna leibadu ubada lam khunu matai manauna nungsa thibaga loinana chensilaktuna khamle ngaihak wantharuraga maku adu su hogatlakle usek ahum adu chongsinduna hanaba leitana phunabada sakluk pumnamak pumchai chaire lam khunu matai manauna khamba sungamde usek mayam kauraga khamhalle pau asi mathang sandokhiduna usek pumnamak suna tillare kwak urok maku makhoi ahumgi matu macha pumnamaksu laknare usek mayam tillarabada magi michang sanga nainaduna lamba chongthoknaduna amuk phunaba horakle
Korong nonganakhraba palem panthaugi penaba chakowbabu usek mayam hatnaduna leibak wathok oiba tare khalladuna lam khunu matai manauna thuna yangna paikhiduna langza kaurure. Langzana magi pak sauraba masa anina phuduna khatnariba usek mayamdu khamtokle. Wathok asi achum aran thiba ngamnadabadagi langzana luchinglaga usek mayamna chingu thangjing laigi laimang tana laktuna wakatlare. Thangjingna maikai ngakpa layam kaure. Layamgi mamangda kwak urok maku usek ahumbu kauthoktuna phamhalle. Lam khunu matai manauna layamgi mamangda chongthoktuna makhoibu pokpa palem panthau anina korong nonganaramdaida sinaramba wafamgi matung inna usek ahumbu chak kaubagi haukhiba thodok pumnamak mathang sitna hangatle. Lam khunu matai manaugi wadu tabada chingu thangjing laina kwak yengduna kwak nangna urok maku usek anigi wa tadana nakhoi ahumgi manungda sahi masing yamba ahalna chagadaba chaklukta sungsinduna saruriba karigino. Hanglakpa thangjingi wahang tabada kwakna masa sarung ani thuplaga chingu khuya khada makok nolaga kege pokpa sorarel tabiyu. Lam khunu matai manauna naha ahal khaina mathang manau naina ahalna makokta nahana makhada phamduna sabiyu haibadagi nanai kwakna makok thangba chakluk adu safam thokla mane khanjaduna sajarubani hangat lakle. Usek nakhoi ahumgi manungda kwak nangna ahalni khalibadubu nangbu chahi kaya surabage hanglakpa thangjingi wadu tabada kwakna nanai aidi chahi yamle yaman khraduna isana chahi masing kaujare mayamna siba naidaba kwak punsiba mingthol piribani khumlai nangna chahi yamlibadugi wari mayamda khanghallo. Adungai poirei maitai leibaki ningthaurel maidingu khuyoi tompokki masanupa tauthing mangna maitrabakta kangla phambal langba matamda mayamba yaimongbaga machil manauna luchingduna turel achauba iril turel anigi tukhul tengi. Turel tengbada namu taibangmi yaurau sa sawa uchek pumnamak amatta chithadana mayam changduna turel tengbada usek mayamgi marakta nongobidi yaukhide. Maidingu tauthing mangna sauduna nongobi kaurucho thaudabirak nanai kwakna nongobi kauba chachai. Matam aduda nongobi madi maparina wa chaudribadu machinjak induna leirami. Maidingu gi yathangni turel tengba yaurusi haijababu pari sare phadri thadokpa yade haiduna chachi yade. Cheklama gi mapaubu tambada maidingu tauthing mana sauduna hojikmak laktaba yade ningthau aigi yathangni tamucho hairabada nanaina amuk hanna nongobigi manak tana chatli. Hojikmak aiga loinana chattaba yade maidingu gi yathangni hairaba phawbada karisu thawoi wawoi sadana ningthaugi yathangni haidunabu parina wa hundokpa yabra haiduna maparina wabu sumduna leire satsi haiba yakhide. Asumna otlai palai tawduna nongobidi turel tengba yaukhide. Maidingu tauthing mangna usit thawoide ningthaugi yathangbu ngakte. Aikhoina tawriba turel asida natana poirei maitrabakta seliba turel pumnamakki laije ising adu nongobibu thakhalloi. Karigumba udringaida mana lona tuminna huranduna ising thaklabadi mamai pumba oisanu haina maidingu tauthing mangna usek mayamgi mamangda takpiki. Sahi kumja adudagi hauna nanai kwakti ana ayek yaudana hojik phawba hingduna leizari. Kwakki marik chumba wadu tabada layam pumnamak tumin leinaki. Makhoigi mapukningda summi kwakti chahi masing yame. Mabu kwak punsiba kaubasi matik chabani hainarakli. Singu thangjing laina urokta onsinduna urok nahakna chahi masing yamlaba nakhoi khwaidagi ahal oiraba kwakki lawaigi masam phoiruribadi karigino hanglakpa thangjing laigi wahangdu tabada urokna mapukningda karimata nachungdana masa sarung ani thuptuna singu leisemba ahal oiraba mapagumba aina sagadaba chaklukta ngarangi angang na wagumba kwak mana chakluk makokta chungsinduna chabaduda sauningman khraduna kwaki lawaigi masam phoirubani. Uroki wadu tabada layam ngakle usek pumnamaksu ngaktuna
Chibon ngangnare. Thangzingna. Urok nangna kwaktagi chahi halli ahalni hairibadubu nangbu chahi kaya surabage. Hanglaklaba phawbada urokti karisu nachungkhide. Tabiyu lainingthau. Yaimungba tawthingmang machil manawbu pokpa maidingu khuyoi tompok haibadu nongda lairen pakhangbagidi masanupani. Nongda lairen pakhangbana masanau maitai laima laisnaga loinana kanglada ningthau oiduna panba matamda nanai urok aidi isa sarung thungduna koipai paiba ngamle. Maidingu nongda lairen pakhangbana poirei maitrabak asi ayuk nungthindana khoyum laigi masak lauduna wayel thaudaba. Ahing tanglaudana namu taibang migi masak lauraga poirei sinba thungna ngak senduna leiba. Khoyum layon athuppabu khangdaduna masanau leisnagi pai manungda chingnaki. Sabi ining thau nangna ayuk nungthinda khoyum laigi masak lauduna wayen thaudaraga tung yaidana namu taibang migi masak lauraga poirei sinba thungna koina chatpasi kanagumbi chanu ningol chenglau sakhenbigi nakta Lerak luthumba khungban lanlumba chatpara nuzagi pai manungda chingnare. Ining thaugi tung inba yanaba singu thaugal phangnaba nanausu ayuk nungthilda lai oijage inung yaidana namu taibang mi oijage hairakpa masanaugi chingnaba wafamdu tabada pakhangbana momon noktuna isanau maitai leima ibema nangdi poirei tona khunthorakpada loinarakpanina namu taibang mi oibadi yai. Khoyum lai oibadi yaroi. Nasabi aidi korau nomadol thaktagi tarakpagum kumlai haibagi. Aibu nongda kaubani. Khoyum lai pumnamakki makoknai haibagi. Aibu lairen hainasu khangnai. Ipa gurugi matik mathauna arubabu khangi haibagi. Aigi imingbu pakhangba tholi. Aduna aigi koloi minglenbu layamna nongda lairen pakhangba kauribasini. Uroki marik chumba waridu taruraga tilliba mayamna kwaktagi urokna ahalni hainarakle. Singu thangzingna makuda onsilaga hai maku nangna ahal oiraba uroka kwaka phunaringaida lona changsilaga sakluk makokta phamduna saruribo karigino hanglakpa thangzingi wahangdu tabada makusu masa sarung thuptuna khurumlaga hangalai. Sanana mayum kaba lupana mafel oiba Muktana yen kap lonba poirei maitai sana leibaki leiteng oibiriba khoyum layam amadi tilliba usek mayam su tabiyu masuga mapuga kanana sahi hanbage hangbiribasibu ahal oiraba pai masoinairaba maku aigi chahidi layamna khangbiriba aduni taibang mapurel atiya guru sidabagi yathang matung inna atra sidabana onjin tingthokpaga leisembadu Harabana thugaibadagi malem leisemba yadrabada guruda hangatle. Guruna mamittagi mitnahagi landamgum langna phajarabi chenglau sakhenbi nuza ama puthokle. Nongsagum langna phajai haibagi nuragi koloibu usek nongtha lei maming tholle. Makhoina harauna sanaringaida malem leisemba loiki. Taibang semba loirabada gurugi yathang matung inna Namu taibang mi yaurau sayam usek waya napi singbi tumit kang na singba mathwai panba lengli paliba pumnamak semba loirabada guruna taibang malembu thadoklaga korau nonganare khalladuna wa tananaba maku aibu kaurei. Khoyum lai pumnamakki makok oiriba atiya guru sidaba mapudu aigidi imakni. Guruna aibu Iku kauduna thoidok hendokna ikai khumnabi gurugi makuni haiduna khoyum layamna aigi imingbu maku thonbi khibani adungai layamna thonbi khiba minglen adu ngasi phawba hongdan leijaribasini makugi marik chumlaba wangang adu tabada uchek mayamda natana khoyum layam pumnamaksu tumin leinakhi mahausagi oiba makugi asukpa maithong akiba mityeng arauba mamit adu ubada sumi makuna ahalni sahi kumza masing yamna punsirabani hainarakle ahal natana ahal saruba kwak urok nakhoi ani kwakonglo napu makuda lale haizaro launarakpa layamgi wadu tabada
ꯎꯔꯣ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯂꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯝꯂꯧ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯅꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯔꯣꯛꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯇꯦꯔꯥꯂꯥ ꯋꯥꯉꯝ ꯄꯣꯡꯊꯥꯂꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯁꯝꯂꯧ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯀꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯎꯔꯣꯛꯀꯤ ꯉꯧꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯝꯖꯤ ꯂꯤꯌꯦꯠ ꯁꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛ ꯀꯨꯝꯖꯦꯡ ꯂꯣꯡꯈꯨꯝ ꯐꯩꯌꯦꯠꯅꯕꯅ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯨꯝꯖꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯜꯂꯁꯅꯨ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜꯒꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯁꯅꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯂꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯡ ꯆꯤꯡ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯌꯥꯡꯇꯦꯛ ꯆꯤꯡ ꯀꯩꯔꯥꯎ ꯈꯥꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯂꯥꯔꯥꯛ ꯇꯣꯟꯗꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕꯤ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯀꯣꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯇꯥꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯌꯤꯒꯤ ꯎꯐꯩ ꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯉꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯅꯣꯡꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯟꯅ ꯆꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯌꯤꯒꯤ ꯎꯐꯩ ꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯗꯣ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯔꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯃꯨ ꯌꯦꯅꯤꯡꯍꯨꯟ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯈꯣꯛꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇꯣꯟꯅ ꯄꯨꯡꯕꯅꯦ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ ꯈꯪꯒꯣꯜ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯉꯝꯗ ꯅꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯅꯋꯥ ꯃꯤꯡꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯅꯋꯥ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯃꯣꯔꯤ ꯊꯧꯗꯟꯕꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫